Evet arkadaşlar, Merhaba merhabalar. Arkadaşlar. Bugün ne yapacağız Batuhan? Bulamadım. Nasıl bulamadın? Burada ocağımız var ama bu büyük. Büyük tabak. Cezvemiz var. Peki biz bu cezveyle ne yapıyor olabiliriz sence? Hı? Biz bu cezveyle ne yapacağız sence? Pekmez. Çünkü Batuhan arkadaşlar birazcık böyle grip gibi değil mi Batuhan? Biraz soğuk almışız. Burnumuz akıyor. Hafif de öksürüğümüz var. O yüzden Batuhan'a pekmez, tereyağı, çok az da suyumuz var. Suyumuzu katıyoruz. Böyle çok güzel oluyor değil mi? Öksürüğünü geçiriyor. Anne, Siz de evde içebilirsiniz. Önce su mu? Suyumuzu verelim Batuhan. Bakın Batuhan bütün malzemeleri katıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Su. Birazcık su. Suyumuzu kattık. Biraz döktüm ya. Tamam, önemli değil. Şimdi bu tereyağlarımız var. Bunu da katıyoruz. Batuhan bunu afiyetle içiyor arkadaşlar ya. İçerken de gösteririz değil mi Batuhan nasıl içtiğini? Dur kaşıkla ben tutayım mı böyle? Tamam. Birazcık daha varmış. Bir tane daha mı var? Bakayım ben onu. Bakayım. Tamam. Böyle koyduk. Şimdi pekmezimiz var. Şimdi pekmezimizi dökmeden koyabilecek miyiz acaba? Evet, haklısın galiba. Pekmezimiz de gidiyor. Böyle. Tamamdır. Arkadaşlar Batuhan bunu çok seviyor. Evet arkadaşlar. Ocağımızı da yaktık. Altını kısalım. Evet Batuhan. Kaşığı al bakalım Batuhan. Şimdi şöyle tereyağımız eriyene kadar bekliyoruz değil mi Batuhan? Şimdi bekle bakalım. Bekleyelim bakalım. Zaten böyle sesler geliyor değil mi? Böyle fokur fokur diyecek birazdan. Sesler geliyor. Evet bakın. Kenarlarından sesler geliyor. Pekmez böyle kaynıyor değil mi Batuhan? Evet. Çok lezzetli olacak bence ya. Çok iyi. Öksürüğünü de geçirecek değil mi? Hı. Evet. Sonra bir daha yapalım mı? İçmek ister misin tekrar? Batuhan büyük bir dikkatle pekmezin kenarlarda nasıl kabardığını izliyor ya. Şuna bakın. Evet arkadaşlar pekmezimiz kaynamaya başlıyor. Tereyağımız eridi. Şimdi birazdan ocaktan alacağız. Şöyle bir kenarlarını salla Batuhan. Beraber. Anne bir değil. Ama hayır tek başına tehlikeli olabilir değil mi? Tehlikeli değil. Annelerle yapılır bu tür şeyler. Aa bak. Hadi bakalım. Ocağı babası. Kapatalım ocağı. Tamam. Şimdi pekmezimizi fincanımıza koyalım. Sanki biraz beni yakmayacak. Şöyle koyalım bunu da. Arkadaşlar pekmezimiz hazır. Biraz bir soğumasını bekleyelim. Evet İçeride. arkadaşlar pekmezimiz soğudu. Yani birazcık ılık. Şimdi Batuhan içecek. Hadi bakalım Batuhan. Batuhan bu pekmezi çok seviyor arkadaşlar ya. Şimdi Batuhan içecek. Sonra da iyileşecek. Öksürüğü de geçecek. Siz de evde annelerinizi üzmeden pekmezinizi yiyebilirsiniz arkadaşlar. Çok sağlıklı. Değil mi Batuhan? Bakın Batuhan'a bakın nasıl açıyor ağzını, nasıl açıyor. Şuna bakın arkadaşlar nasıl açıyor. Batuhan bir kocaman daha aç bakalım. Aferin sana. Hadi bakalım bir daha. Pekmezimiz bitmek üzere. Arkadaşlara hoşça kal diyelim Batuhan. Hoşça kal. Hoşça kalın arkadaşlar.